บาทแต่ปกติเราได้ตัวเสนอการประกวดมาจะบอกกันละก่อนมูลนิธิมาชิมมูลนิธิจิตจันมาและขณะที่บุกซิงบ่านะครับก็คือทางไอตีบัตรประมุ่ยใครไม่ทราบนำผู้ตำไปบ้วนบ่าจะคือการประกวดนี่คือเฟอร์ลังนะก็บ่ามาก็ให้นำบัตรจันมาต่อแล้วก็คือเมื่อเคกัดบานกรบกรูจับสอบกรบหายไปแล้วก็คือแล้วก็ดูไอ้พิทองในเชียวปกกับบักแล้วก็เมื่อเคกัดบานบาวิสติกในเชียนดอกมาน้ำมนต์เกียธาเส้นมาแล้วก็คือยังจับดามตุสนาการประกวดในออกนี้มาให้สมมติจะแสดงในรายการก็ได้คือการอธิบายมาแล้วก็ในปีนี้มาไปจับดามร้ายคือถ้าสมมติจับดามประกวดคือมาเสือว่าคือจะมีเต็มดังมาจังเลยจะแสดงออกมาไหมแต่กูนี่จะกูไอ้พร้อมจังต้องมีจิตเสือว่าแต่จะมาต่อเราจะเนื้อตัวแสดงออกนี้มาเกี่ยวกับสัมพันธ์ไปต้นรอการอธิบายโปรดใจยังเงยไตรได้ให้ฉันก่อนเศร้าบานสำเร็จยังลื้อยังจะมาต่อโอ้มาเยอะไปโอ้ยยังมาจังไม่โอนเลยไอ้ยะโอ้มันจะซาอัดบานโอ้ไปต่อเท่าบ่าถอดเท่านับประดับสำคัญตั้งบักหลายก็บานนะมันยังคือคางตุลตุกเท่ากับบานจับการประกวดบ่าตาเรายังจับดำตาเตียนเลยบ่าเนี่ยช่วยมวยปีเมื่อไม่เคยต่อจะดังเป็นจันมวยเป็นซองบ่าเนี่ยเนี่ยโลดบ่ามาได้จะดำปีจันต่อจูงจะดำจนตัวแต่จะช่วยปีเมื่อเคยจับเอาผลจันบ่าเนี่ยเนี่ยโลดบ่าช่วยจะดำซ้ายเลยจะขอมาปีเมื่อไม่เคยตอดดามมวยตอดดามมือเตี้ยบ่าข้าวช่วยมวยดามมือเตี้ยบ่าโอเคมือเคลนเอาตอดช่วยมวยจำเป็นปุ๊บทำอยู่นี่บ่าไปจ้ะมองเงยตอดเจอกีดามมาแต่อัดเมียนเอากะเราเนี่ยบ่ามือไม่เคลบ่ายังมาจังแม่บ่านะจันมนอ้าบ้าวข้าวช่วยมวยปีมือไม่เคลตอดช่วยตอดดามปีมือไม่เคลเนี่ยเราบ่าข้าวจะดามมวยปีจันบ่าดังตามมือไม่เคลบ่าเงี้ยโอเคบ่าข้าวช่วยมวยปีตอดจะดามมือไปเคียบ่าเนี่ยเนี่ยโดนบ่านายจันมดมาโอ้จับเอาบ่าโอเคบ่าโรยจันตอดจะดามมวยเข้าปีมือไปเคียกิจตอนปีจันบ่าจับเอาปีท้ายบ่าอ๋อจับเอาคนละคันในการประมูลนะบ่าข้าวจะดามปีมือไปเคียบ่าตอดจะดามมวยปีบ่าเมื่อมีเคียตอจะดามมือเทียมเมื่อมีเคียตอจะดามมือเทียบ่าตอจะดามมือเทียโอ้โหบ่าโอ้บ่าดังยังไม่ยังมาบ้างมั้งนะบ่าว้าวมีเคียทุกคนนะบ่ารอบปัญญาดารอบขังจันทร์นะบ้างคนมาโอ้ยดังยังไม่ยังมาบ้างมั้งนะบ่าสังสายอะสังสายอะเมื่อมีเคียเพื่อนบ้านจันทร์นายเรือโอ้เฟยจะดามบ่ามีเคียตอจะดามมือเทียมีเคียตอปีใบตอบ่าข้าวจะดามปีจันทร์วันบ่าจับเอาบ่าโดนจังเอาเป็นเกิดมีเคียมาคอยกันหนึ่งกะบ่าช่วยจะดามปีเมื่อมีเคียดึงโจ้ปีข้างจันบ่าตอดจะดามมวยตีเมื่อมีเคียตอดจะดามมวยตีซอยช่วยจะดามบ่าตอดจะดามมวยตีทอยพอดจับเอาโอเคบ่าแล้วก็ปีคือวันไหนเมื่อมีเคียวันนั้นบ่าจะลำเอาบ่าดามมวยปีจันตอดจะดามมวยซอยช่วยจะดามตอดจะดามมวยเตี้ยมาก่อนมาทาโจปีจันมาขาช่วยจะดามมาเมื่อมีเคียมาดามปีจันโอเคช่วยจะดามปีจันอ๋อจบตักตีมาปุ๊บมาแล้วอ๋อเมื่อมีเคียมันคือคอยเลยคันนี้กะมาบึกบนตองกันยากระดาษที่ผมมีบนตองนะนี่บ้างมาทดสอบนะเราไปยืนจี้กับคนไหม
nè chúng mình đang toát đang một mình kia toát toát đang một tiết bà toát đang một tiết bà lần nhồi toát ô hô bà nè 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 bà con bà ô mời mình khé chân thôn bà chân thôn đang một con đó nè nè toát bị chân bà lần từ sân round two bà đặt tí tí ra tiết tạm mình khé ai dốt nè bà đại cô bạc luôn mà đây tế bà chính chỉ chân đi mà lên là khi bọc xím hay có sống con tay về tôi mới mà xa dựng cả cha phụ được bị khăn chân máu vì chân ngài tao vì ở tôi chung hàng của nó chẳng tỏ là những tôi xin tập tp và ta biết thả ta mơ mì khi ai bà bắt ba đường dàng nè bà dựng của tập bay tập tế bà là những tôi sẽ tất tỷ pì mà tất tỷ mối thôi tham mơ mình khí bà ở trên nhà kia anh sẽ dừng bà rọt mối mà và tại tôi cao phần đây tí bà ok trôi quê cho đam ô chập ao mà coi lại càng lại cả tí thay một mà quê cho đam bị chấn toát trọt quê bà khao cho đam bị mơ mình khí trốn cho diệt chân bà tập một lần đấy tôi sẽ ca và cuột bà tôi bảo cái là còn muốn đi kia mà chỉ muốn đi kiếm chip chân mà lại nợ thị một xí bà đã gặp cuối cùng được ngày thì bạn mùi khai message năm tầm phải bốn mà chắc cứ cảm cuốn đi cứ thôi là nó có bà mà có 2 năm bà tới chân mà ta đó là cứ mơ mình khi cất bàn cướp cù chập sập cướp hái như vậy là đó cứ là cứ đuổi bị thoa để chiều phục cái bạc lại còn mơ mình khi cất bàn bà một thực thị cái chuyện đó mà là muốn kia tha thì xe mà đó là cứ giờ chập đam tu sơn là cam ra cô thì ngọc ní bà hay xong mình chia sẻ này là cam cái kia ca thay tiền bài mà lại còn đến gì ní bà bài chập đàm lái cứ đã xong tới chập đàm bà cứ bà sự phá cứ chật y đem một đăng bà chẳng người chia sẻ một con á xa cô đi chứ cứu ai phóng là chẳng tới vì dịch sự phá tay chập bà ta là dân từ sự học tí bà thì cái sản phẩm tay bây giờ nó rõ cái thật tiết bái bộ ra dương người trai để hai chân ăn sau ban xong lại những lưới gì ra bà tóc ô mà nhé bà rồi nhưng mà chẳng lấy ổn rồi ấy chứ ô mà nhà ra hạt bàn ô phải to thâu bà thâu thâu nó phải đập xong khen nó mặc lại co bà nữa mà những cái hàng tuần tu thâu và bàn chập cáp cốt bà ta là dừng chập đàm bà ta tiên đấy bà nhẹ chuyên mối pi mươi mươi khi to đang bị chân mùi bánh xong bà nhẹ nhẹ lộn lộn bà mà đáy cho đám pi chân to trường cho đám chúng tôi ta chung chuyên pi mươi khi chập ao phốn chánh mà nhẹ nhẹ lộn lộn bà chuyên cho đám xoay lưới cho khóng mà pi mươi mươi khi tọt đam môi tọt đam mũi tiệt bà khao chuyên môi đam mũi tiệt bà ok mời mình khen ở tọt chuyên môi trăm bánh phu ông chìm đi mà bây giờ mọi người tọt chưa chỉ đam mũi tiệt miên ok lột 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 nhẹ nhẹ bà mời mình khen bà chẳng mai bà là trên môn đó là bao khao chuyên môi mời mình khen tọt chuyên tọt đam thì mời mình khen nhẹ nhẹ lột lột bà khao đam mũi bị chân bà đánh tam mời mình khen bà nghe ok bà khao chuyên môi bị toát đa môi môi bị kia bà nhẹ nhẹ lột lột bà là chân môn mà ô chắp áo bà ok bà rồi chân toát đa môi khóc bị môi bị kia kịch toàn bị chân bà chắp áo tiết hai bà chắp áo thôi lại khai được cái bóng đấy bà khao cho đám bị môi bị kia bà toát cho đám môi bị bà mơ mình khía to cho đam mũi tiết mơ mình khía to cho đam mũi tiết bà to cho đam mũi tiết ô hô bà ô bà
đang chẳng bay chẳng mang qua bà. Wow, mình khét thua đó bà. Rõ bà nhà nào rõ thằng chân nó mang quân bà. Ôi, đang chẳng bay chẳng mang qua đó bà. Sáng sai à, sáng sai à. Ôi, mình khét thua. Đang chẳng ai được à. Ú, phê cho đam bà. Mình khét, tốt chơi cái nào mới kia mình khét. Tốt, bị bay, tốt bà. Khao cho đam bị chân vânh bà, chặt áo bà. Bà, rồi anh tránh. Ốc bật cái mình khét mà khỏi lại càng được cách bà. Chuyện cho đám pi mơ mì kia đánh chỗ pi kháng chân bà toát cho đám môi tiết mơ mì kia toát cho đám môi tiết soi chuyện cho đám bà toát cho đám môi tiết thay phát chạm áo ok bà là còn pi cứ phần này à phần này mơ mì kia quá bà cho làm áo bà đám môi pi chân toát cho đám môi soi chuyện cho đám toát cho đám môi tiết một con bà thay chỗ bị chân bà khá chơi cho đám bà mười mấy kia bà đám bị chân ok chơi cho đám bị chân chọc tật tìm một bộ mắt bà mười mấy kia mất cứ khỏi lại khăn cả bà bực mình to ở nhà cái đào thì bà mười mình to đấy bà nè bà một số nào được cái gì chưa con đấy nè chơi cho đám toát cho đám mười mấy kia toát toát đang một tiết bà toát đang một tiết bà lần nhồi toát ô hô bà này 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 bà con bà ô mời mình khé chân con bà chân con đang bà con đó nè nè toát bà chân bị chân bà lần từ sân này round two bà đặt tí tí ra tiết đang mình khé ai vô chứ nè bà đại cô bà luôn mà đây là tê bà chân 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 đi mà lên là khi một xíu hay có xong con tay về tông con đấy mà sao yên cả cha phụ thuộc bị hàng chân máu bị chừng ngày tao vì ở tôi chúng mày muốn đấy trắng à tao là những tôi xin tập tv và tao biết thả ta mơ mị khi ai bà bắt ba được giang nữa bà giờ cô tập bay tập thế bà tao là những tôi xin tập tv bà tập tin mối thời tham mưa bị khí bà chia kia ai để xài dương bà rọt mối mà và tại tôi cao phần đây tí bà ok trôi quê cho đam ô chập ao mà coi lại càng được cả tiền hai môn mà quê cho đam bị chấn toát chọn quê bà khao cho đam bị mưa bị khí trốn chưa diện chân